Тхьэ, махуэфӏ дыдэм нобэ сигу ирихьащ дыздэщыӏар. Нтӏэ, икӏэм икӏэжым уэс жытӏэу дехъуапсэурэ уэс къеса. Нтӏэ, ӏей, Алыхьым и шыкурщ. Ӏей, жысӏэну. Сыт ар? Сыту удахэ цӏыкӏу нобэ? Ӏей, махуэ къэс сыдахэ цӏыкӏущ сэ си лажьэр. Сыт ӏей? Махуэ къэс удахэщ, ар псоми дощӏэ, ауэ нобэ мыдрейхэм емыщхьу удахэ. Пэжуи? Упсэуарэт. Апхуэдизкӏэ сэ уэ фӏыуэ узолъагъури. Ӏей, ӏей. Сщӏэныр сымыщӏэу сохъу иныкъуэм дей. Сыту ӏей? Фӏыщэу узолъагъу, моуэ, моуэ мы си, сщӏэкъым ар зэрыжысӏэнур. Нтӏэ, апхуэдизу фӏыуэ сыкъыщыплъагъукӏэ, мес, дыгъуаси укъэтӏысри къызжепӏащ, сэ си гъащӏэр бдэсхьыну сыхуейщ, жыпӏэу махуэ къэс къызжыбоӏэ, ауэ зыгуэр пщӏэ хъуну атӏэ апхуэдизу фӏыуэ сыкъыщыплъагъукӏэ? Сыт жыпӏа? Жыпӏэм нэмыщӏ пщӏэ хъунуӏэ зыгуэр жызоӏэ апхуэдизу фӏыуэ сыкъыщыплъагъукӏэ? Уэлэхьи, богъэлейм уэ. Сыту ӏей? Апхуэдиз дауэ зэрыпхуэсщӏэныр, а? Дапхуэдиз ӏей? Накӏуэ, фӏыуэ узолъагъури куэд за. Алыхь бжиӏэм.